guys, ini perjalanan mencari lokasi guys, berburu guys. Oke, ini dimukimkan penduduk guys, pemukiman tuh, para petani lagi tanam-tanam jagung guys. Ya Pak De, nandur apa Pak De? Nandur apa? Oh, wis panen iki. Pakai panenane iki. Arep golek manuk deh. Hiburan. Kono kan apa iku kon karet-karet ya gitu. Golek hiburan timbang suntuk nang omah. Hah? Aku Pangkal Ambon. Aku nang kono dolan kene koncoku. Ya mlaku-mlaku mbah iki. Oke Jess, kita pasang pulut di situ Jess, area situ Jess.
Oke guys, kita ambil ya. Oke, ini burungnya koki kepala merah. Oke, ini kondisi sudah hujan guys, cuma dapat 1 ekor aja guys. Ini burungnya burung koki guys, 1 ekor pendapatan pertama. Kita ambil. Hasil bolong hari ini ya. Bolong ini dapat masuk Pak Eko. Nah, ini guys, ini burungnya. Oke, lokasinya di sini guys. Oke, ini pendapatan yang tadi. Ini caranya kasih makan coki kepala merah, baru ikat. Nanti kalau di rumah bisa ngejar. Ya makan terus guys. Makan terus. Nah, biar nanti dari rumah nggak mati kalau dipelihara. Nanti kita lepaskan lagi. Ini kan burungnya, ini kroto. Nah, ini kayak ya ini sudah makan. Lalu kasih minum.
burungnya. Oke, lokasinya di sini guys.